Arambai News Guwahati da Manipuri Pao tabri basing bu ihan handu makta da chingangbam Suzitrani na kurumjare. Hojing asigi samlappa mariba Pao sing lobirase. Assam da COVID ki phibam hena sathirak pa yabagi ingit uba fanglakli. Dibrugarh airport da COVID ki double mutant variant phangkhre. UK amsong California gi virus ani punba variant anoba makhalasi B1617 haina khangnei. Masi India da pokpa hojik Delhi amsong Maharashtra da paktakna landarak liba mahik asini. Ngasi Assam gi CM na chair logduna phamkiba all party meeting lorba matung Minister Himanta Biswa Sarma na hariba double mutant variant asi yamnamak khudong thiningai ni cheksin banatana masidagi kananaba atopa lambi leite haikhi Assam da matik chana oxygen ICU remdesivir amasung phamung leiri adubu kari oirakpa tambangam desu haikhi Pibam asida maroina mapan state singdagi changlakpa patient sing hotel da leiba yagani leiba chabagi achangba senpham pumba masa masana puthok chagadabani aduga medical care di state lengakna puthokani haikhi adubu ngasi nongmani asida air passenger gi masing hantharakpa asida covid sandorokpa control toba ngambagi pibam lakli su haikhi ngasi mathang Assam gi Charaideu district ta phamung kunthra thaba hospital amada chobo wathok ama thokre lupa chamana result negative uhenbagi wathok ni te sungtong muk tawdana covid negative ni haibagi wathok asi lamdam asigi miyamna langla langjil puthorakpadagi khangbangam narakhibani Guwahati University gi BTech amasung LLM gi examination sing cancel tawkhre University gi hostel sing su thonglona khibaga loinana VC na mahiroi sing hostel thadoknaba haikre Assam gi saknarabi bihu saisakpi Vitali Das ki aroiba mathong mangam ngasi pangthokre ma ki bihu gi aroiba isei Guwahati Just Field da handakta pangthokiba bihu gi thoramda haibadi haukiba April gi tang 13 da saklamki mathang numit haibadi April gi tang 15 da mahak covid positive oiduna Kala Pahar Covid Hospital da chayol ama covid ka lamthengnaramlaba matung ngaragimsa kaisa numit covid ki makhutta maithi ki bane Bihu isai gi rani haragasu khangnabi saisakpi asina leikidaba asina bohag bihu gi anoba saklon ama olagani haina miyamna pendana phongdoknarakli ngasi Guwahati airport ta RAT habadi rapid antigen test tawraba matung passenger humphuni thoi covid positive oiba thengnakhre RT-PCR test tawraba matung da positive oibagi masing hengalakpa yaisu haire loinana Assam da lakpa passenger khudingbak aeroplane tongkhatringai mangoinana makhoi gi covid status check tongnabasu Assam lengakna ngasi amukka laukthokre COVID laichat maraksida su sazinaba degree paiduna anaba layeng lambagi wathok ama thorakli sazinaba MBBS degree certificate submit togduna private hospital anida allopathy practice tawramba homeopathy doctor ani Assam police na phakre Guwahati Basista Charyalegi Rishikesh Bhuya amasung Kamrup district ki manung channa Bokogi Manoranjan Rai makhoi animak homeopathy doctor ne Srimanta Sankardev University of Health Sciences ki mingda asaba MBBS degree certificate utuna private hospital da thabak tawramba thengnarakibani Kha Barak Lamdamda Miyamna Yamnamak Ikai Khumna Zariba Masak Nairaba Oza Ahiba Mangol Singh Ngasi Sagol Silnumit Ayuki Pung 13 minute 15 muktabada Singerbun Maning Lekai da Laiba Masagi Sangaida Ahal Oshilakpagi Anabana Maram Oiduna Laikhidre Masagi Chahi Marfumari Sukre Oza Asina Kathokpaga Loinana Singerbun High School Gidamak Singthaningai Oiraba Thabak Thorom Kaya Pangthoklamki School asida Inglising mga chamapan humpuni thoida oza oina changlaba matung matam sangna headmaster oiduna puramlaga Inglising mga chamapan marfutara mapanda thabaktagi pothaki Singerbonda laiba Siroi Lili Rasmani English School da so Inglising ani dagina Inglising ani mapan phawba principal oina oza asina thabak toromki oza asina laikidabda lamdamasigi miyamna thamoi shokna awaba phongdoknarakpaga loinana ozagi mafamda tawimal khangbasu ulakli Arambai News Guwahati gi maikai dagi so Singerbon High School gi athoiba oza asina leikidabada awaba phongdokchari Manipur da su COVID ki second wave mayoknaba hawraklabani second wave ki sapumaraga sida karbarwala singna yoning ba mamal da potchei gi mamal angakpa phangna wangkhatna yolakpa sina miyam awaba mayoknaba hawrakle matam gi oina potchei gi mamal hena yoliba singi mathakta akanba mideng changduna lagliba mahairoi loop emsuna handaksu changsilakpa khongjung khudingmakta lamdamasigi miyamna saugatpinaba amadi potchei gi mamal tangkhatna yoliba si thingnanaba thangjilakpa khongthang khudingmakta lengaknasu cooperation piduna punna thingnaminaba mathau tai haina emsugi information and publicity secretary wangkhaimiyum Rima Kantana thadorokpa chirol amada phongdorakli
Kobru Laifamlengi Hosik Tokliba Charangnabasi, Mamangi Amadi, Hosiki Lengakna, Mitei Singi Oiba, Lining Lightchet Koktokpa, Amadi, Kanaba, Hotna Dabadagini. Mitei Singi Oiba, a Choba Lisang Amalaitabana, Tosarak Tabadagi, Nasiki Togogasi, Toklivani Haina, Tangiban Kendragi, Emilioriba, KH Joykisana, High Cray. Kobru Laifamlen Asida, Mitei Singi Oina, a Choba Lisang Amasana Naba, Hotnagadabani, Hainasu, Mahakna, Makatana, Pongdoraki. Asida sunatana Kobru Laifamlen Manghan Takhanaba Tabak Toriba Kibikpu, Ariba Yelhomi, Chakpa Salai Chasingna, Hakchina Yaning the Bafundok Pagaloina, Laifamlen Asibu, Atamnana Temsing Narakpa, Kudingmakpo, Tampak Lamda Kundariba, Sagai Chalaita, Kudimakna, Ahak Pacherak, Kuding Pirakpa, Ahak Pacherak, Kudimak, Salai Chasingna, Soko Chagani, Ibudo Kobru Laifamlenda, Aran Batabak Tobiganu Haina, Chakpa Fayeng, Land and Water Resource Conservation Development Society, Manipur Thadorok Pachirol Amada, Pongdorakli. Manipur State Panchayat Parishad Natara Mangasuba Finance Ki Pan Thadu Job Card Holder Singi Kusuman Pithok Piu Haiduna Chatharakiba Pungnifu Nipangi Banna Mapam Kayada Lambi Thingba Uki Thobalda Highway Chama Subna Ani Thingba Yauna Miyamgi Khongchat Chatki Bishnupur District Police Ka Lambi Thingba Singa Muknaki Asumna Ban Manungda Psychot PHC da COVID vaccine kapnanaba duty gi pass paiduna lakpa nurse amana tonglakpa gari thugaibadagi vaccine sing amangata thokibagi pausu lakli amade thong asigi mathaktasu maikei kyadagi pendaba phongdoknarakli Miyamna Yamnamak Pamna Chanariba Kitket ki cover da Kaibul Lamjau National Park bu Meghalaya gini haina lana isilambatanatana park asida penda su phangi haina isilamli Gurgaon Haryana da leiba National Head Office da cheiduna aranba si semdoknaba khanghankre haire Jiribamgi Babupara da leiba Smart Society Conference Hall da News of West Now gi First Foundation Day pangthokre thoromasida mai park sana Mangang, Chairman, GD United Committee, F. Ahmed, Chief Editor, now Amadi, Mainam Joy Mongol, President, All Jiribam Working Journalist Uniona, Mathang Chetna, Chief Guest, President Amsong, Guest of Honor, Oiki. Now Gimaiki the guest staff reporters sing the Sungam Java Kudol Pot Tamki. Mizoram Lengak Nangasi Advisory Amathok State Sigi Nagrik Singh Yamnamak Tangai Fadaba Natrabade National Capital Delhi da Chatanaba High Cray Lodina New Delhi da Lariba Mizoram House Ani da Lariba State Sigi Miyam Amade Staff Singi Safety Gidamak Anoba Guest Amata Leheleroisu Hairi COVID vaccine ama phawba manghandaba leibaga sigi state nipan gi manungda Mizoram su ama oide asumna COVID ama phawba manghandaba state taret adudi Kerala, West Bengal, Himachal Pradesh, Goa, Daman and Diu, Andaman and Nicobar Island, Amasung, Lakshadweep ne. Panbayay Assam da COVID vaccine chada 3.6 arembada manghanki aduga Manipurana chada 3.9 sino manghanki. COVID case hengalakpadagi Dimapur district da hayeng April gi tang kulhumdoi night curfew thamlagani lauthokre. Nimidang pung 9 dagi ayuki pung 5 fawbagi night curfew maragasida dukan business establishment amasung restaurant singdi nimidang pung 3 tagi thingzingadabani haire Meghalaya da hayeng April gi tang kulhumdoi dagi kuntra fawba Indigo Airlines ki Shillong Airport operation pumba suspend tawkre panbayai masigi mangoinana COVID sandorokpa thingnanaba Meghalaya gi CM Conrad K Sangmana hayeng April gi tang kulhumdoi dagi horaga mathang numit 13 ni tourist sing Meghalaya da changlakpada thinglagani hainasu lauthokhrabani Haukiba pung kunmari asada wanopugi state singi manungda haujik phawda ngasigi oina COVID-19 positive oibagi report lakraba state singi manungda Tripura da chamaga humpunipan Manipur da marfutaru Meghalaya da chamaga marfu Nagaland da yankayumdoi amadi Mizoram da humdra ne amadi Manipur da ngasi COVID number moiduna miyoi ama laikhidabagi paw lakle India da COVID na khwaidagi sokhaliba state Maharashtra da ngasi oina COVID ki anuba positive case lising humput Taret ki mathakta phangkibaga loinana miyoi chonga ga humpunipan laikhitabagi paw lakle asumna malemda nomda khwaidigi yamna COVID case phangba leibak India na oikhre haukiba pung kunmari asida leibak asida punna case lakh ahumga lising taramari chanipan kuntra manga phangkhre duga laikhitabagi masingsu record oina lising ani gi mathakta yaukhre haukiba April 15 dagi hongna numit khudingi COVID positive lakh ani hena phangduna lakle Hauzik Laibagasi medical emergency ki phibam da leire medical oxygen hospital bed amade antiviral drug
remdesivir watsalakpagi amasung phangdabagi khudong chadaba kayasu mayoknarakli center amasung expert singna anisuba we wangkhalakadaba watli aduga kari karamba numitta hantharakadoribano haibasu khangba ngamde hairakli asumna india da khwaidigi sogliba state sing asi mangani maroina maharashtra uttar pradesh delhi karnataka amasung kerala ne Chahi Taranipan Mathaki Miyoi Singh COVID vaccine kapagi registration ki process tha asigi kunipan tagi hauragani eligible oiba Miyoi Singh na CoWIN portal habade cowin.gov.in da register toba yagane COVID vaccination ki ahum suba phase lagliba May gi tang amadagi haugadabani portal asi April 13 gi manungda chahi Taranipan Mathaki beneficiary singi oina ready oiragani COVID की मरक सिदसु इंडिया की डिफेंस अमसुंग मियाम दा थौना हापोइना राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट की मंगा सुबा बेट्स ngasi इंडिया दा थुंगलखरे हिमाचल प्रदेश की मौसा की फजबना थलबा लाहौल स्पीति दा मालेम की ख्वाइदगी वांगबा क्रिकेट स्टेडियम लेरगने इंडिया की चौथोकचनिंगाई ओरिबा अटल टनल की मनाक नकना समुद्र की इमाइदगी फुट लिसिंग तरागा चनी कुंट्रा मंगा वांगबा मफम असिदा स्टेडियम असी सारगने भाबोक लिसिंग तराना येंगबा याबा स्टेडियम असिगी लैंड ट्रांसफर अमसुंग पेपर वर्क की फॉर्मेलिटी सिंग पुंबसु लोइख्रे Department of Science and Technology Secretary Asutosh Sarmana Thadorokpa report amagi matungina Inglisingani taramapan kunda India gi state kumapan da survey tawkhibagi matungina climate change na khwaidigi sokhan gadaba state nipan gi manungda awang nongpoktagi Arunachal Pradesh Assam amsung Mizoram yauri Supreme Court nangasi oxygen essential drug supply tobagi matangda amadi COVID vaccination ga mari lenana national policy ama semnana ba center da khanghankhre Leibagasi COVID ki tamthiraba saktam asida mideng thamlaga Chief Justice S.A. Bob Dena luchingba bench amana COVID pandemic maragasida lockdown declare tawbangambagi High Court ki judicial power gi matangdasu yengsilagani haiki Ningsing bayai hauki balibak pokpa numit apex court asana Uttar Pradesh ki maruiba city mangada complete lockdown amadi curfew thambagi Allahabad High Court ki order ado on hold da thamkibani Cheragasida Indian Air Force na Sulebagasina Mayok Nariba COVID ki tamthiriba phiba masida mideng thamlaga oxygen container cylinder medicine equipment amasung medical personnel sing airlifting tawba haukre Nakalamaromda Delhi da DRDO COVID Maxib Hospital ama linkhatnabagi dama Kochi Mumbai Visakhapatnam amasung Bangalore dagi doctor amadi nursing staff Air Force na airlift tawba haukre Aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara Kamrup Metro da lariba government amasung non-government educational institution sing college university amasung coaching institution loinana hostel sing lagliba megi tang mari fauba thinglagani haina lengak na lauthokre ngase Lokchau Santipur Sanjenbam da revolutionary amasung Marxist luchingba VI Lelingi mitam ama CPI Manipur gi secretary L Sotin Kumar na maikum hangdokre Jammu Kashmir da COVID case wangkhalakpadagi chahi gi Amarnath Yatra gi registration kharani gi oina suspend tawkhre Liquid medical oxygen tanker sing puba ahanba oxygen express train ngasi Visakhapatnam dagi Mumbai tamna chen ba hokre Delhi gi deputy CM Manish Sisodia na Delhi gi hospital kaya da oxygen watpagi khudong chadaba kaya mayok nare haire Uttar Pradesh da oxygen gi award pa mention nabagi damak atopa oxygen express train amasu Varanasi Farga Lucknow dagi Bokora tamkhre COVID case hengalagli ba sida mideng thamlaga lagliba April gi tang 15 dagi na nimit 12 gi oina Dubai amasung India gi marakta paiba flight pumba Emirates na suspend tawkhre NASA gi Perseverance rover na Mars mathakta planet asigi carbon dioxide atmosphere dagi oxygen sembangamkhre Mars ta astronaut amana minute 10 muk sor honbada changba oxygen gram 5 muk sungbangamki Udalguri gi hospital amada anaba singi marakta COVID anaba ma thamjilambagi achobu wathok ama thorakre Gurgaon gi hospital amada CPIM gi luchingba Sitaram Yechuri gi machanupa Asis Yechuri COVID number moidudangasi laikhidre Asis Pauchi amada thabak torambani Jharkhand dagi April 18 phawbagi oina lockdown thamkhre amadi Pakistan dagi halakpa tirtha jatri chama COVID positive oibagi pau lakle ngasi gana dia Arambai news Guwahati da Manipuri Pao sandokchaba matang installation jabaga loinana tabiriba singbo amkasu hanna khurumjare